Finitude du jour. Finition de la nuit. Départ des artères qui s'affaiblissent. Déjà. Un lent départ. Couvert par ma voix. Couvert par ma vie. Couvert par le son des hirondelles. En lent, bientôt. Il y a déjà assez d'imperfections sur mon plastron, assez de virgules innocentes sur ma route ensablée. Que d'impossibilités et les faiblesses des lumières sont si crasses, leurs impostures, leurs flatulences. En fond de musique rance. Mes amours de demain sont mes amours déçus d'aujourd'hui. Et ainsi, je reste optimiste, réaliste, lucide, mais pas trop. Comme sur les rives d'un fleuve du dehors, il y a ces mouvements de l'incontrôlable. À l'intolérable liberté, ces insatisfaits de la représentation permanente, ces obsédés du temps gagné, quand la vie est dans le temps qu'on perd à la vivre. La vie est dans le temps qu'on perd à la vivre. Ces mouvements seront écrits, oui, tous ces mouvements de l'âme seront diffusés, les victoires éphémères des égaux se diffuseront, à l'abri de leur suffisance, les égaux. Les égaux, tous ces égaux vivront leur petite vie, celle de la vacuité, de l'insignifiance. À choisir, mon cœur vibre d'instants vécus, lui. À choisir, mon cœur a vibré d'instants réels, lui. D'instants du réel. À choisir, mon cœur est juste dans un monde faux. Mon cœur est juste dans un monde faux.